Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, bengket ka kita ku bas kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Sope sibenaken megiken Kata Dibata, mari lebe ras kita ertoto. Ertoto kita. Ikataken kami bujur bandu, o Tuhan, Tuhan si isembah kami, si enggo nikapken ingan man kami la hanya bas doni enda, tapi i Surga pe. Bujur i bas pengarak-ngarakndu kegeluhen kami, banci denga kami ersada ras Kam, ersada ras seisi jabu kami, arah ibadah kami i bas paksa enda. E maka Kam hadir ku tengah-tengah kami, rikut ras mbukaken pusuh perukuren kami, gelah katandu si seh man kami i bas paksa enda ngasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari sibuka Pustaka Si Badiata, si jadi bahan renungen man banta i bas kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga enda. Ibuat i bas Padan si Mbaru, Kitab Injil Markus 16, ayat 14 seh kari ku bas ayat 20. Bagenda kata Dibata man banta. Dungna Yesus ncidahken baNa man ajar-ajar si 11 kalak. Asum Ia paksa man kerina. Ipandang Yesus ia kerina, sebab la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Yesus nggeluh mulihi. Jenari nina Yesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi. Tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana, e me: ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e, adi cikepna nipe ntah inemna racun labo kaden pe ia, itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem penakit e." Kenca Tuhan Yesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga. I jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar janah erberita Ia ku japa pe. Tuhan nampati Ia i bas dahinNa. Janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita i bas Dibata nari. I je pe jadi tanda kuasa ras tanda sendah. Terjeng jenda kata Dibata si seh man banta. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Paksa enda siperingati kenaikan Tuhan Yesus ku Surga. Jadi, mungkin man kita kalak Kristen, Momen enda, peringaten enda adalah sada peristiwa si mbelin kal pengaruhna ku bas kiniteken. Engkai maka bage? Kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga e mereken ketetapen, ya, mengusir rasa ragu. Bahkan Banci sibayangken kalak si la nandai Yesus, tapi begitu dia baca, enda hari Kamis. Engkai maka libur, nena kalender kapndu, lit banna je kenaikan Tuhan Yesus ataupun kenaikan Isa Almasih ke sorga. Jadi adi ikembangken pemikiren enda, kalak si la nandai Yesus pe mungkin tersungkun ukurna bahwa Dibata si isembah kalak Kristen e adalah Dibata si memiliki kuasa, dan Dia berasal dari sorga. Jadi, secara kita kalak Kristen, enda kalau kita boleh meminjam istilah bangga, kita boleh berbangga dengan itu. Bangga kita erkite-kiteken Tuhan si isembah kita adalah Tuhan yang tidak salah. Kiniteken si ikuti kita adalah kiniteken yang menjanjikan, menawarkan sebuah kepastian. Sebab semua agama di dunia ini adalah ujung-ujungnya bagaimana dia bisa mengakhiri hidup di dunia dan akhirnya nanti dia sampai kepada tempat yang namanya sorga. Tah kai gia banna gelarna sorga, tapi ujungna adalah kesenangan, damai sejahtera. E maka man banta i bas paksa enda, kita si ikut, ya, sebab enda penungkunen klasik kal rusur seh man banta. Engkai maka momen peristiwa kenaikan Tuhan Yesus berbeda jauh dengan momen-momen perayaan Kristiani yang lain? Ya, di Paskah sirayaken denga. Adi Pentakosta, nusurna Kesah Si Badia, adi man gereja-gereja Pentakosta, itu luar biasa banna perayaan. Adi kenaiken Tuhan Yesus ku surga, biasa-biasa saja. Harusna tanpa kenaikan Tuhan Yesus, sia-sialah semua yang kita kerjakan. Sebab ujungna la lit akhirna. E maka i bas paksa enda perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Kenaiken Tuhan Yesus ku surga, ntah pe kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, enda merubah keraguan kita. Ya, mereken ketetapen ukur man banta. Kenapa Yesus naik ke sorga? Karena memang Dia berasal dari sorga. Engkai maka harus naik ku surga? Erkite-kiteken memang i jah nari Yesus e reh. Jadi, kenangkihen Tuhan Yesus ku surga man banta i bas paksa enda, e jadi keriahen. Ya, i bas Kitab Si Deban ikataken, tujun Yesus nangkih ku surga adalah nikapken ingan man banta, gelah i ja Aku, kam pe i je. Yesus nikapken ingan man kalak si erkiniteken. Jadi la hanya geluh manusia, tidak hanya berujung setelah manusia menemui ajalnya di dunia ini, tapi kehidupan manusia akan berlanjut terus karena Tuhan Yesus sudah menyiapkan rumah kita, tempat kita, supaya di mana Yesus berada, aku ras kam pe lit i je. I bas surga ingan kesenangen. E maka kenaiken Tuhan Yesus, kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, jadi keriahen, ketetapen ukur. Kai si kudahiken genduari, la sia-sia. Kai sura-suraku sebagai kalak si tek man Tuhan bas doni enda, la sia-sia. Karena akan berlanjut setelah aku mengakhiri hidupku dalam dunia. Lit denga pagi, ya, kelanjuten i bas kegeluhen si idalani kita bas doni enda. E maka, man banta i bas paksa enda, kenangkihen Tuhan Yesus ku surga ncidahken man banta kerina arah teks ndai si enggo ioge kita, kenca Tuhan Yesus ngerana man ajar-ajar. I bas ayat 19, iangkat me Ia ku surga, i jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Ya. Kenca Tuhan Yesus ngerana dalam erti kenca Tuhan Yesus menyelesaikan semua tugas si isehken Bapa man baNa, e maka Ia iangkat ku surga. Ya, sieteh kai si enggo ilakoken Yesus bas doni enda. Dia merendahkan diri menjadi sama seperti manusia, bahkan terlihat seperti budak. Dia mau melakukan itu supaya tergenapilah apa yang sudah direncanakan oleh Allah. Mati di kayu salib, itokoh-tokohi, ihina, la iperdiateken, kerina enggo ilewati oleh Yesus, enggo idalanken, seh paksana Ia nangkih ku surga. Dia sudah menyudahi, ya, apa yang dijanjikan, apa yang telah dilakukan Yesus, enggo lakokenNa kerina alu mehuli. E maka, kenca Yesus nangkih ku surga, apakah sudah selesai? Lanai lit kai pe peristiwa, ntah pe, ya, adi enggo istilahna di sedekah enda ajar-ajar secara fisik jumpa ras Yesus. Kenca Yesus nangkih ku surga, kai nari si banci iarapken? sinikelengi Tuhan Yesus, Yesus sudah menyelesaikan bagiannya. Dan sebelum Yesus naik ke sorga, Dia memberikan sebuah tugas untuk kita semua. Yesus sudah melakukan bagiannya, sekarang tinggal kita melakukan bagian kita sebagai orang yang sudah percaya kepada Yesus. Kai kin tugasna? Ikataken ndai i bas ayat 15. Laweslah, siari doni enda janah beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Yesus enggo dung baginna, genduari kita. Laweslah, siari doni enda jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Tahun 2021, kita jendatken sada penegasen tema umumta pagi, kira-kira isina bagenda. Kita lanai jadi objek pelayanan. Perpulungen pe lanai, kita warga gereja lanai jadi objek pelayanan. Tapi kita sudah menjadi pelaku, menjadi subjek. Jadi lanai pagi lit, misalna, sekalak serayan, jenari kami ndai pertua, denga aku lawes ndahi perpulungenta si lit masalahna, ntah adengang mulih PJJ nari, atau adengang mulih bus pelayanan. Ngatakensa maka perpulungen kita kerina e adalah sudah menjadi pemberita-pemberita Injil. Memang tetap denga nge lit bagin-bagin kai tugas serayan, kai tugas perpulungen. Tapi ngatakensa dahin meritaken Berita Si Meriah e, i bas kita mengaplikasikensa i bas PJJ, i bas kegiatan-kegiatan gereja, itu sudah merupakan tugas kita semua. Jadi meritaken, "Laweslah kam siari doni enda," la hanya tugas pandita, tugas misionaris, tugas pertua diaken ku kuta-kuta, tapi tugasta kerina. Karena kita sudah menjadi subjek, menjadi pelaku pemberitaan kerna Kata Dibata. Jadi, lit baginta kerina je. Jadi, kerina perpulungen enggo muat bagin. Jadi, lanai si timai. Orang datang untuk melayani kita, tapi kita yang sudah berani memberi, membuka diri untuk melayani. Ya, jadi, pemberitaan kerna Kata Dibata lanai hanya bas mimbar enda ngenca. La ngadi bas mimbar enda akapndu, la sieteh katawari COVID-19 enda berakhir. Ya. Dungna pagi adi enggo ndekahsa, mungkin mimbar ini tidak lagi setiap hari Minggu dipakai untuk memberitakan berita kerna Kata Dibata. Tapi beritaken Berita Si Meriah e adalah tugas ras tanggung jawabta yang tidak terbatas oleh tempat, yang tidak terbatas oleh situasi. E maka, katakenna ndai jenda maka, beritakenlah Kata Dibata. E maka, i bas kita meritaken Kata Dibata siari doni enda, enda ngatakensa, mari, ya, ikut kita muat bagin kerina i bas nehken Berita Si Meriah e. Kai kin Berita Si Meriah e? Kai kin Injil? Apa itu gospel? Ya, adi bahasa aslina, bahasa Inggrisna melala. Kai kin Injil e? Kai kin Berita Si Meriah e? Berita Si Meriah si harus ipeseh kita adalah berisi tentang sifat, berisi tentang karakter, berisi tentang hidup Yesus yang menjadi teladan. E adalah Injil, pengajaren-pengajaren Yesus. Ya, sifat uga nai Yesus. Petandaken Yesus man doni enda, e adalah Injil. Jadi, meritaken Berita Si Meriah, uga kita petandaken Yesus man sekelewetta. Dan enda adalah bagian kita, tugasta. Janah enda kerina Banci silaksanaken masing-masing kita. Sebab ninta ndai lanai ipilih-pilihi ise banci meritaken Berita Si Meriah, kita kerina banci. Lanai ipilih-pilihi katawari i ja inganna, lanai hanya i gereja, tapi meritaken Berita Si Meriah. Siari doni enda laweslah kam. Siari doni enda ngatakenca, mari kita erberita si meriah bas kehidupan kita sehari-hari. Mari kita memberitakan Injil dengan profesi kita. Aku sebagai nande, aku sebagai bapa, aku sebagai pekerja, sebagai pimpinan, sebagai si erdahin, sebagai anggota masyarakat, jem kuberitaken Berita Si Meriah. Jem kucidahken, jem kupetandaken Yesus i bas profesiku, i bas dahinku, i bas tanggung jawabku. Itu adalah Injil. Em si iberitaken kita. Jadi, bicara lenga gia sempurna kal. Sebab kesempurnaan itu hanya milik Allah. Lenga gia sempurna kal, tapi seharusna pengeranata, perbahanenta, cara kita mengambil keputusan, e kerina merujuk ku bas petandaken Yesus man doni enda. Ya, carata ngerana lebe. Ya, e arusna enggo mendekati cara ngerana kalak si tek man Yesus. Perbahanenta lenga gia sempurna kal seperti Yesus, tapi menuju ku bas perbahanen-perbahanen kasih, perbahanen-perbahanen kekelengen si sedekah enda ituduhken Yesus. Cara kita memandang orang lain, cara kita mengambil keputusan, lenga gia sempurna kal, tapi enda enggo mabai, enggo nuduhken bahwa ketika kita mengambil keputusan, la kal bertentangan ras sifat ras karakter Yesus. Em ertina, em dalanna si isikapken Yesus man banta i bas kita erberita. Adi bage, situhuna kal kegeluhenta yang 24 jam sehari ini adalah banci sipakeken kerina untuk erberita. Banci sipakeken waktuta, waktu kai pe, waktu kita erdakan, waktu kita mengurus jabuta, waktu kita makeken waktu-waktu si ibereken Tuhan, e adalah meritaken Injil, petandaken Yesus. Ya. Makeken keleng ate si isehken Yesus sepanjang kegeluhen. E maka, enda adalah salah sada tanggung jawab. Tanggung jawab. Aku rusur jadi pergumulan man bangku. Ya. Kenapa kegiatan-kegiatan gereja kita, ya, apakah diakonia, koinonia, marturia, hampir kerina siikuti, kai si isaranken moderamen, klasis, kerina siikuti kerina ruhut. Tapi kadang-kadang, kadang-kadang, apa yang kita lakukan, kegiatan-kegiatan gereja yang kita lakukan, adi enggo dung kari kegiatan e bage-bage saja, tempa la erbekas. Tah kam pe gejap. Tempa enggo dung bage-bage saja. Engkai maka bage? Aku arah mempersiapken kata Dibata enda dungna enggo kuda. Jangan-jangan apa yang saya lakukan, pelayanan yang saya lakukan, pelayanan si ilakoken kami, kegiatan-kegiatan gereja si ibahan kami, reh kami ku perpulungen jabu-jabu, PA ras si debanna, lenga kami ngasup erberita. Lenga kami ngasup meritaken Berita Si Meriah enda. Lenga lit je sifat i bas kami petandaken Yesus, i bas kami berusaha untuk pengerana kami, perbahanen kami, cara rukur kami ngusih. E maka mandek bage-bage saja. Ya. Walaupun tidak kita tutup kemungkinan bahwa ada banyak yang terberkati dengan pelayanan-pelayanan yang kita lakukan. Tapi rusur kal keberadaan gerejata, perpulungenta, kita merasa kering bage-bage saja. asal enggo silaksanakenca. Banci kam sibayangken, enggo piga minggu kam ibadah i rumah. Ya. Adi litlah sura-surata guna meritaken kerna Kata Dibata, ya, petandaken Yesus, terus mengikuti kai si ilakoken Yesus dan kita lakukan, ibadah kita di rumah tidak akan kering. Banci kap reh warina dah mula, reh lanai ersadana arihta ras isi jabuta, jam piga kita kebaktin. Lit deba, ya yang penting khotbahna saja. Lit ka deba, ya dari awal lah. Lama-kelamaan terasa kering. Tapi ini akan terasa hidup jikalau lit i bas kita, lit i bas niatta bahwa apa pun yang kita lakukan dalam hidup, kita senantiasa diiringi oleh tujuan kita. Bahkan tujuan Allah, bagaimana kita memberitakan kabar sukacita, ya, kerna Dibata. Maka la, situhuna diukuri, la banci bosan kita. Tidak membosankan, dan belajar tentang firman Tuhan tidak pernah membosankan. Selalu saja ada hal yang baru, walaupun itu-itu saja nats yang kita baca. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Enda ngatakenca man banta bahwa mari kita memakai kesempatan, khususna i bas kenaiken Tuhan Yesus, kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, menjadi momen man banta i bas kita meritaken, petandaken Yesus man isi jabuta. Anak-anakta tidak begitu paham bagaimana mengaplikasikan kasih Yesus, dan dia akan belajar dari itu. Adi doni enda, kai kapndu pandangenna terhadap kalak Kristen? Pernah baca kami sada buku, dunia barat dikenal orang itu adalah dunia orang, rata-rata dunia orang Kristen. Tapi si itandai dunia kerna orang Kristen secara positif banyak. Ya, bahwa orang Kristen itu adalah orang yang pekerja keras. Kalak Kristen la lit peminta-minta. Orang Kristen itu adalah orang yang tekun. Orang yang sangat menghargai pendidikan, menghargai ilmu pengetahuan, menghargai teknologi. Ya. Iakui dunia enda. Tapi di samping si e pe, jadi sada cataten bahwa kalak Kristen dunia barat itu sangat disoroti soal hidup, sikapnya, ya, senang dengan pesta pora, senang dengan minum-minum, ya, senang dengan pergaulan bebas. Cap kalak man banta. Jadi, ngatakenca, doni enda genduari yang tidak mengenal Yesus mencari-cari siapakah Allah yang kita sembah. Bagaimanakah kekristenan itu? Jangan sampai stigma yang buruk yang melekat dalam pikiran dunia ini tentang kita. Tapi mari, ya, sibanlah, ya, mari situduhken bahwa kekristenan kita, kita sebagai pengikut Kristus, banyak sekali menghadirkan kasih, menghadirkan kemajuan di tengah-tengah dunia. Jadi, em harus siperjuangken, em dalanta genduari, em tugasta genduari. Ya, jadi kita menjadi sosok yang memperkenalkan Yesus ke tengah-tengah kehidupan kita dan menghasilkan hal-hal yang baik. Maka seterusna perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Engkai maka harus enda sidalan? Jadi ninta ndai tugas erberita adalah tugas. Temata ngatakenca Yesus naik nangkih ku surga, erberitalah. Enda harus iberitaken, la banci isipken. Engkai maka harus iberitaken? Adi sinen i bas ayat 16. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pana, tapi ise si la tek, ia pagi ihukum. Ngatakenca man banta bahwa kalak si la ngikutken Yesus, kalak si la iperidiken, kalak si la tek man Yesus, ia akan dihukum. E maka beritaken. Seharusna kita terbeban. Ya, aku secara pribadi terbeban kal adi lit keluarga si lenga nandai Yesus. Walaupun kekristenen bas kita erberita labo banci sipaksa keluargata gelah ku Kristen, apalagi si anjing. Tapi secara pribadi arusna e erkusik i bas pusuhta. Ya, jadi perbeben man banta adi lit siidah keluargata lah lebe, lenga ia nandai Yesus. Apalagi enggo nandai Yesus ia, tapi tadingkenna Yesus. Harusna ngandung i bas pusuh. Sebab kai sieteh kal maka kalak si la tek ia pagi iukum. Tapi man kalak si tek ia pagi iselamatken. E maka harus nge tah uga gia siban carana. Harus nge enda siberitaken. Ya, harus siberitaken, tapi pemberitaan e labo ka mengancam, labo ka memaksa. Bagi piga-piga waktu si lewat, ya, bas angkot pe, la nena ingan. Ya, itu tidak jadi kesaksian yang hidup. Ya. Dan kita tahu bahwa memberitakan itu tidak hanya dari kata-kata, dari perbahanen. Ya. Melala kal siidah, sibegi cerita-cerita kalak reh ku Yesus erkite-kiteken perbahanen si mehuli si ilakoken kalak Kristen. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, enda me pentingna man banta, enda me tanggung jawab si isehken man banta i bas kenangkihen Tuhan Yesus ku surga. Mari kita erberita. Mari sisehken kata Dibata man sekelewet. E maka si selanjutna kataken, maka i bas meritaken kerna kata Dibata enda, labo hal si gampang. Tapi i bas kita meritaken kerna kata Dibata, kerna Yesus, petandaken Yesus, lawan kita adalah kuasa-kuasa yang tidak nampak. Kuasa-kuasa kegelapan, iblis. Tapi sope Dibata memberangkatkan kita. Ya, Dia lebih dahulu memperlengkapi kita. Leben kita ipesikap, leben kita ibentengina. E maka di sinen i bas teks ta lit lima tanda. Si pertama kal, ipelawesna setan i bas gelar. Kalak si erberita, kalak si petandaken Yesus i bas kegeluhenna, ngasup ia mpelawes setan i bas gelar Yesus. Ertina ibereken Yesus kuasa i bas gelarku. Berarti ibereken Yesus man banta kuasa. Ya. E maka si peduaken, ngerana ia i bas cakap si mbaru, yang sering kita pahami bahasa roh, glosolalia. Ya. Ngerana ia i bas cakap si mbaru, dalam arti banci sipahami kenca nusurna Kesah Si Badia, ajar-ajar kalak si tek, si pulung i bas waktu si e banci ia ngerana alu erbage-bage cakap bangsa. E adalah ibereken Tuhan man kalak si nggit erberita. Dia mampu berbahasa, bahasa si mbaru. Ya. Jadi, adi sipahami jenda, bahasa si mbaru enda la sempit pengertina, la hanya bahasa roh si ipahami kita. Jadi, adi kalak si enggo beluh bahasa roh, berarti enggo siakap erberita, lenga tentu. Tapi ini menyangkut ku bas kemampuan kita untuk tetap nggeluhken geluhta, la hanya bahasata ngenca mbaru, tapi kehidupan kita juga baru. La hanya kita mampu berbahasa roh, tapi mampu juga kita memberikan pengertian yang benar. Jadi pada waktu wari Pentakosta, kerina kalak si berbahasa roh, berbahasa baru siangka. E maka adi lit kalak si berbahasa roh ise pe la ngangkasa, ini sudah pasti diragukan, apakah itu berasal dari Tuhan atau dari mana. Si penting bahasa si mbaru e, bahasa roh e, siangkan mampu mengerti satu dengan yang lain. E maka si peteluken, Tandana adalah icikepna pagi nipe. Ini adalah suatu yang luar biasa. Nipe rata-rata manusia bas doni enda menghindari binatang nipe. Seh lalana rubia-rubia binatang-binatang. Tapi adi enggo nipe ini, kuakap rata-rata lo kita merhat deher. Karena sering sekali, ya, saking la bage ateta nipe enda, rusur ker nipe enda isimbolken alu hal-hal si la mehuli. Adi lit ku rumahta nipe, walaupun nipe kita, ih, kai nge ndia jadi. Adi lit ernipi kita, lit masuk, ya, ntah ikaret nipe kita, e pe jadi pertanyaan, misteri. Ertina, icikepna nipe si mungkin banci isimbolken Iblis, si ihindari nterem jelma, tapi kalak si tek man Yesus yang mau memberitakan kebenaran hidup, ya, mpetandaken Yesus, dia tidak takut. Malah ijemak. Ngatakensa kalak si tek man Yesus, dia tidak menghindari masalah. Dia tidak menghindari yang namanya persoalan-persoalan geluh. Tapi ia ngasup menghadapi, bahkan cikep. Jadi, em tanda si lit i bas kita. Kalak si nggit meritaken berita, ya, si meriah enda. Lanai kita mbiar. Ya, adi bas situasita genduari, lit deba ngatakensa 2021 maka pagi kering virus corona enda. Lit ka deba ngatakensa asa lalap, lit nge lalap, lo lit tambarna. E maka mbiar nge kita katawari pe. Kebiaren kap e. E maka adi kalak si lebih besar kebiarenna asangken pengharapenna, bisa kita pastikan pasti dia tidak maksimal melakukan apa pun. Adi buen kapndu kebiarenta. Tapi kalak si tek, kalak si enggo ngaloken kenangkihen Tuhan Yesus ku surga adalah orang yang berani. Lanai kita mbiar, bahkan si cikep. Kita berani, bukan menantang, tapi kita berani menghadapi. Si peempatken, inemna pe racun, la kaden. Jadi, kai enda atusenna man banta? Megati kal, la sisadari. Situhuna, rentan kal kita terhadap maut, terhadap kecelakaan. Rentan kal kita, la sieteh, megati la sieteh, lit kalak si berniat jahat man banta. Tapi banci saja. I bas si la sieteh e, enggo pe tama kalak ku inemen e racun, la sieteh e, tapi si inem perban la sieteh, la kita kaden. Ngatakensa, Yesus tetap ngarak-ngarak kita. La sieteh, tapi terhindar kita. La sieteh kai si terjadi. La terprediksi kita kehidupan kita. La sieteh uga masa depanta, la sieteh tah jadi kai pagi anakta e kerina. Uga keberadaan Bandung Barat enda dengan izinnya kita tidak tahu. Tapi aman, kita terhindar dari hal-hal yang menakutkan. La sieteh, tapi Tuhan si ngkawali kita. La sieteh piga atau la sieteh lit kalak si ersura-sura jahat man banta, tapi la kita mbiar. Sebab sieteh Tuhan ngkawali kita. Jadi berbeda kalak si tuhu-tuhu, ya, nggit ndalanken kata Dibata ras hanya sekedar pamer. Ya, jadi kalak si pamer, enggo tehna bas gelas e lit racun, tapi tetap inemna, berarti kalak si la pentang. Ya, kalak si ncubai, kalak si pamer kiniteken. Ya, kuinem pe kari racun e, tehndu la ku apa pe, pasti mate. Jadi, enda tanda si keempat. E maka si terakhir, katakenna i je, itamana tanna ku babo kalak sakit, malem ia i bas penakit. Jadi, melala kal sibegi berita maka malem ia i bas sakitna, la erkiteken hebatna dokter, la erkiteken hebatna rumah sakit, tapi malem ia erkiteken itotoken. Erkiteken ia ertoto ras lima tanda-tanda si ibereken Yesus enda banci lit kerina i bas kita, adi syaratna si penuh. Syaratna adalah nggit kam meritaken berita kerna Kata Dibata. Adi kita kerina enda nggit mpetandaken Yesus ku tengah-tengah kegeluhenta, lima tanda enda ndai ibereken Tuhan man banta. Labo e jadi sada kesombongen, tapi e kin janji Tuhan man banta. Tapi adi la kita nggit makeken enda i bas kegeluhenta, yang lima tanda ini pasti tidak ada. Tanda enda hanya man kalak si nggit ngelakokenca. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Kenangkihen Tuhan Yesus ku surga i bas paksa enda. Enda erbahanca kegeluhenta, taraf kinitekenta, taraf pemakaian kita kerna waktu, kerna kesempaten itu semakin baik. Kita bergerak naik seperti Yesus yang naik ke surga. Taraf kegeluhenta pe harusna naik. Taraf kinitekenta pe seharusna naik. Pemahamenta i bas Kata Dibata pe harusna naik. Pengarapenta kerna kemalemen ate, kerna kesembuhan, kerna hidup yang lebih baik harusna naik. Jadi, i bas kesempaten enda, selamat kita merayakan kenaikan Tuhan Yesus yang menjamin kehidupan kita. Mari kita naik bersama. Mari kita makeken kesempaten si mehuli si isehken man banta i bas kita petandaken gelarNa. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan i bas kataNdu si enggo seh man kami i bas paksa enda. Sampati kami i bas kami erberita kerna kataNdu. Petandaken Yesus i bas kegeluhen kami, walaupun dengan cara-cara yang sederhana. Tapi ajari dingen sampati kami, gelah ngasup kami meritaken kerna kataNdu. Enda me pengharapen kami, Tuhan. Begiken pertoton kami. Sebab kami reh ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, reh kami man baNdu. Amin. Mari radu ras kita kerina tedis. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, kita dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Gundari mari sibegiken pujin arah song leader GBKP Bandung Barat. E maka seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si seh man banta i bas kita ngendesken persembahenta, ibuat i bas Roma 12 ayat 2. O senina-seninaku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku makhluk si rukur. I bas kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 399. Mari ras kita ertoto i bas pertoton persembahen ras sapata. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, enggo iendesken kami persembahen kami. Persembahen pengataken bujur kami man baNdu, i bas kerina kai si enggo iberekenNdu, ipercayakenNdu man kami. Tuhan si masu-masu persembahen enda. Bapa si ni Surga, tetap itotoken kami kerna kegeluhen kami, kegeluhen perpulungenNdu, Tuhan. Kam, Bapa, tetap si ngelayasi pusuh perukuren kami. Situasi si lit i bas paksa enda, si erbahanca megati, lanai kami ngasup ngidah kiniulinNdu. I bas situasi COVID-19 si tetap denga lenga idatken kami berita si mehuli kerna si e. Tapi bekas pengarak-ngarakNdu, Tuhan, penjujurindu, tetap iberekenNdu kami pengarapen si nteguh. Maka ipengasupNdu kami ndalani wari demi wari, janah ipakeken kami kesempaten enda erberita man isi jabu kami, ncidahken keleng ate Yesus, petandaken karakter sifat Yesus ku tengah-tengah jabu, ku tengah-tengah sekelewet kami. Tuhan, sampati kami. Sampati perpulungenNdu, khusus ertoto kami kerna perpulungenNdu si mungkin terdampak ekonomina, pendahinna, usahana erkite-kiteken situasi enda. Tek kami, Kam Dibata si dem alu kebayaken, si la pernah nadingken kami kalak si erkiniteken. Tentu Kam si memulihken ekonomi perpulungenNdu, si tetap ngasuhi, si tetap memelihara kami anak-anakNdu, la kekurangen, tapi itambah-tambahkenNdu hikmat kepentaren, alu bage ngasup kami mengelola kai si lit, guna ipakeken kami alu mehuli. Pasu-pasu kerina pendahin perpulungenNdu, berekenNdu semangat man bana i bas ia erdahin. Bapa si ni Surga, bage pe itotoken kami kerna perpulungenNdu si lit i bas keadaan kurang sehat bage pe penyempurnaan kesehatan. Bahanlah maka arah kami ngerayaken wari kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, e erbahanca ras semangatna ia i bas ndalani wari-wari. Sebab maler kap pasu-pasu, iperlengkapindu kap kami kerina, khususna kekelengen kami enda. guna tetap nggeluh i bas pengarapen. Kai si banci ilakoken, ngasup denga ia ngelakokenca. Bapa si ni Surga, totoken kami pe kerna pemerintahen kami, mulai si tertinggi seh ku bas si meterukna. Tuhan si masu-masu, gelah ia pe banci ngelakoken tugasna mereken keputusen guna banci berdampak si mehuli man kami rakyat Indonesia i tengah-tengah situasi enda. Bage pe Tuhan mindo kal kami. Nandangi kerina para medis, tenaga kesehatan si ertugas guna pekena-kena kegeluhen kalak si terkena COVID-19 enda. Berekenndu kesehatan, berekenndu semangat man bana, terlebih totoken kami. Adi akapndu payo, ras adi akapndu layak ras enggo waktuna akapndu Tuhan, bereken tambar vaksin untuk virus corona enda. Alu bage Tuhan, lanai kami aru i bas ndalani kegeluhen kami. Tek kami adi berekenndulah kepentaren, sewaktuna pepagi, tambar enda banci ka. Janah amin gia langa idatken vaksin ntah pe tambar kerna penakit enda. Ajari kami, gelah la kami biar-biar ndalani kegeluhen enda. Sebab Kam tetap erjaga-jaga i sekitar kami. E maka Tuhan, pasu-pasu, berekenndu jalan keluar i bas persoalan enda. Bujur Tuhan, i bas sada wari enda, idalani kami me kegeluhen kami dem alu keleng ate si rehna i bas Kam rikut ras pengarapen. Alu bage malem ate kami i bas ndalani wari-wari kami seh pagi waktuna. Berekenndu ka kesempaten man kami guna banci beraktivitas jumpa ras perpulungenndu bagi biasa kami dahiken dahin-dahin gereja. Enda me pengarapen kami. Alemi kerina kekurangen kami, gelah ola kal tondel perkuah atendu man kami kerina. Bujur Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, reh kami man bandu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, gundari sisehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Yesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i bas doni enda. Janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. La aru ateku, lanai aku mbiar, geluhku enggo ijamini Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nimai kam seh ku kedungen jaman. Kupuji dingen kupebagiaken me Tuhan, kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo ibenakenNdu arah lebengku. I jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa. E maka mari sipuji Ia, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 295 ayat 1 ras 2. situtup kebaktinta ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mari alokenlah pemasu-masun si rehna i bas Dibata nari. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahkenNa man bandu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.